Fi'n gwylio rhaglenni chwaraeon fel sgorio. Ie, mae'n dda. Achos maen nhw jyst yn dangos fel mae'n syml, maen nhw'n gwybod beth mae pobl eisiau gweld, maen nhw'n apelio i'r pobl sy'n offi pêl-droed a chwaraeon. Mae bod hwnna'n glyfar achos mae fe jyst fel gwylio rhywbeth fel Match of the Day neu beth. Fi'n offi gweld mwy o stuff comedy ar S4C yn gwneud bod dim digon o stuff comedy ar. Fi'n meddwl bod stuff fel Ferm Factor, a pethau fel yna, jyst bach yn dibwynt i bobl o fel Caerdydd a dinasoedd mawr. Mae fe'n neud i bobl stopio gwylio S4C completely. O'n i'n hoff iawn o S4C yn ystod y Cwpan Byd yn enwedig, cos o'n i'n darlledu lot o gemau rygbi, hyd yn oed ddim yn cynnwys Cymru. Mae raglen stwnsh, mae fe fod ar gyfer pobl neu adegau, ond dyw e ddim yn cael ei ddangos mewn ffordd ar gyfer pobl neu adegau, fi'n teimlo. Maen nhw'n trio ar ei galed, fi'n meddwl. Maen nhw'n edrych fel bod nhw dan straen trwy'r amser. Falle bod angen jyst i nhw ymlacio chydig. Fi'n meddwl bod y drama yn eitha da. Fi wedi gwylio cwpl o episodes o Gwaith Cartref, achos o'n i'n nabod cwpl o bobl arno fe, a o'n i'n meddwl bod hwnna'n actually eitha da. So os fi'n gweld bod hwnna ymlaen, fi weithio'n rhoi hwnna ymlaen lle rhywbeth arall fi'n gwylio, ond dim lot o raglenni arall fel yna. Fi'n meddwl bod rhaglenni fel Gwaith Cartref mor boblogaidd achos bod nhw'n dilyn rhaglenni Saesneg fel Waterloo version agos iawn. Fi'n credu bod e'n anodd i S4C ar y cyfan gan fod gymaint o gystadleuaeth mas yna. Ond peth mae'n rili anodd i nhw fel cystadlu gyda rhaglenni fi'n gwylio fel Friends o bethau, mae'r nhw'n mor fawr, a mae'n wedi bod o gwmpas am cymaint o amser. Channel E4 yn really dda yn comedy. Maen nhw'n just lot mwy down to earth, y chaneli yma. Maen nhw'n gwybod beth mae o pobl oedran ni a bach yn hun meddwl sy'n dornio. Lle mae chaneli fel S4C ddim. Maen nhw'n hen fashion iawn. Fi'n meddwl falle bod nhw'n ofyn cystadlu gyda Channel 4. Fel, swn gyda'r un arian Channel 4. Dim yr un nifer o actorio yna. Sort of limited beth yn really gallu gwneud. Oherwydd yna ddim ond un sianel, maen nhw ddim yn gallu hysbysebu fel partisiau sianel sydd ddim yn gwylio fe, fel sydd ddim yn gweld e. Felly fi'n meddwl bod hwnna'n problem. Fel mae'n bwysig i gadw'r sianel, ond obviously mae fe ddim lan i rhywun sy'n gwylio fe i wneud y sianel yn well. Mae'n rhaid i nhw wneud hwnna o fewn S4C.